sithathe enyakeni ka-2027. Wanathi? Aniyiqondi le nto ndiyithethayo? Niyayiqonda ne? Yi-event yethu yokuqala ka-20. Benditshilo ndathi kukwadadewethu apha. Ndizama unijonga into yoba ingaba nithe zibane na okanye leyo. Siyanamkela sile executive kule fellowship weekend ka-2026. Sisithi khululani ibhatyi kusekhaya nalapho. Ndakubhaqa kuthetha ndisenjeya uzozoqhuba sihlale ngasemva. Ubrother ecumenical officer apha uthe xa senza imessage yakhe wathi sizofukama phezu kwale ndaba khona ukuze sizuze amandla amatsha ne-eyesight ezintsha neendlebe ezintsha zakwamoya. Wathi xa egqibela wathi funeka sigodukeni sibhekene esiseketheni esosayithini siyonika a positive message, not only about i-fellowship weekend, about ubucabe obu bethu. Xa besithetha kwi-convention besithe ndilapha ndenze indima yam njengabanye abanesiphiwo. Namhlanje sithe nibani impahla so that nibe free, umntu enze kangangoko arhalele ukwenza ngayo. Kodwa we still have i-boundaries. Zikhona izinto zokwenziwa, zikhona izinto ezingenokwenziwa. Ukusuka eJohn Power last year nisenze kakuhle kakhulu. Uba singaqhuba ngokola hlobo la last year, mhlawumbi ungakhona omnye umnyengezo nakulo nyaka zayo, but yonke into isaxhomekeke ezandleni zenu. Zigilda zasekhaya, once more siyanamkela. Sisethi thina siyonto ngaphandleni kwenu. Thina sibambe nje steering, oodriver abanyathela amafutha nokujika imoto nini sizizicakazeni. Nathi sinezethu impazamo kodwa sinyamezeleni njengoko nathi sinenyamezela. Masonwabeni. Ndibethwa yinto apha, ikhona into ebendiyizama qha iyandibhida unibonakalisa into yoba siyinkonzo elukhuleko kanye. Ngandinayinto lesasipika sifake ngasemva. Unibonakalisa into yoba ngexesha lento yoba sibe serious siba serious, ngexesha lento yoba sidlale siyadlala, ngexesha lento yoba funeka sijayivile funeka sijayive. Once more, Nasi
Othandekayo wena Nkosi omesa sulunisayo ngindaba ubomi bethu Nkosi busentendeni olawula kwesandla sakho Thixo wethu othandekayo xa Nkosi kuzawuqalwa umsebenzi Nkosi ocwangciswe wale mini sicaka sakho Nkosi yami sithi masisondeze lo msebenzi omhle kangaka umsebenzi Nkosi wabantwana bakho Thixo wethu othandekayo umsebenzi Nkosi lo wokuhombisa ibandla lakho Thixo wethu othandekayo kusetyenziwe Thixo wethu lo msebenzi ongaka esingenako thina nakanye ukuthatha kancinci ngoba Nkosi yami lo msebenzi kumsebenzi uphakamisa igama lakho Thixo wethu othandekayo sikelele Nkosi lo msebenzi uthamsanqilise ze kuthi Nkosi kusetyenzisweni kwawo ibe kukusetyenziswa kwawo kuzukiswa kuphakanyiswa kudunyiswa igama lakho Thixo wethu oyingcwele unganele Nkosi njosekelela lo msebenzi sikelela Nkosi nabo bonke abathathe inxaxheba ukuze kuselungelo umsebenzi ube khona usikelele uthamsanqilise ngoKristu uNkulunkulu wethu amen
One heart, one